Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuchun hi thawngṭha chim ka duhmi cu Pathian nih lam hi a ser ko ti kha chim ka duh i i lamsialtu Pathian tiin khan kan van zohṭi hna lai i a tlangpi in Exodus Bible chungin khan purh khawh ka van i zuam lai i caan ka ngeih tawk kha ka van chim te lai ti kha van sawm kan duh hna i nanmah zong tim ciammam tein ṭhu law lungsau tein relax tein nan motor a ṭhutnak a lin tuk lai ti zong phang lo tein a dih bak in hin Korea barbecue ei kan ti mi ti zong kha ruat lo bak in khan thawngṭha lungthin tak in van sawm van i van i hraw usi ti ka sawm kan duh hna i i Exodus tuanbia hi kan zoh tikah a dotdot in kan hmuh khawhmi cu saltannak ṭemṭawnnak si. A pahnihnak ah luatnak a si. Pathumnak ah buaibainak kan ti hnga maw crisis a si. Mah dih hnu ahcun tannak rili sen hna kan tan. Mah dih hnu ahcun thetse nelrawn kha an phan i Bawipa umpinak in a donghnak ah Pathian thangṭhatnak in a dongmi si. Mah caah cun Exodus hi Moses kong sawhsawh si loin Pathian tuanbia tu hi a kan chimmi a si. Pathian tuanbia Pathian nih kan sin a tuahmi zeidah a si ti kha a kan chimtu a si. Cun hna cu a tawinak tete in cun biahram thawk ka langhter ka duhmi cu Pathian nih hin an harnak hi a hmuh hna i an aunak hi a theihpiak hna i a philh hna lo i cun vawlei mi hrimhrim kha a kan philh lo i misual pawl kan harnak kan aunak hi a theih a hmuh i van in a run kan ṭum hnawh i a kan luatter i a kan luatter lawng si loin a kan hruai i a kan hruai lawng si loin kan herhmi vialte kha a kan pek. Cun discipline sikan ngei dingin Khrih nunzia ngei dingin a kan cawnpiak i a donghnak ah a mi vialte he a kan umpi ti kha hi Exodus nih hin a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. I biahmaiṭhi bantukin Exodus ah hin Bawi Jesuh Pathian nih a van luatter hna tikah an va phaknak an va phak hmasa biknak cu Rili Sen a si. Nan mitthlam ah khin van i umter chun ve u law saltannak chung temhtuarnak Egypt ram chungin hong luat cu nuam taktak ding khi si. I nanmah kanmah UN kat te kan ngah hmanh ah khan kan i nuam tuk hi tluk i thi deng rian ṭuannak hnga dingmi ram rat hmanh ah hin kan hei i nuamh tuk ning kha a mak. Mah tikah saltannak chungin an van luat tikah an i lawm tuk nain rili an van phak ve tak hi cu Faro nih kha a kalter ko mi hna kha a thluak a lung a van i thleng i a van dawi ṭhan hna i an hma an hnu lei ah Faro ralkap an um. An hmai lei zeitim hmanh in parathlei thlei zongah thlei khawh lo dingmi rili sen um. Mah tikah an chung ah zeidah um, an pawng ah zeidah um, an minung hawi pawl innchungkhur khar he pi he pu he an ar he an vok he an thilri he lungrethei bak i a therh komi hna an miphun hawi kha an um. An chungah zeidah um? Ṭihphannak in a khat. Phundang kan chim si ahcun khoika hmanh ah zamnak ding hmun zong an nei lo i an kir sual si si ahcun Faro nih rak hngah hna. Hmai ah an kal si si ahcun Rili Sen nih a hngah hna i khaka hmun ah khan an to ko zongah khan an him hlei lo i mah tikah cun minung bian kan chim si ahcun luatnak dingmi hmun a um lo. A pitchong taktakmi dirhmun khi an phan. Sihmanhsehlaw khuaruahhar a simi cu zeitik hmanh ah an philh khawh lo dingmi kha pitchong an um lio ah khan zeitik hmanh ah an philh khawh lo dingmi Israel miphun hna nih kha hmun theng te ah khan an tinco hnga dingmi kha a um. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun minung mit ah lam a um lo ti tik zongah Bawipa nih lam a sial khawh ko timi Pathian biatak kha kha chimpit vansang an um lio ah khan an pemhnak hmun ah a cang. I phundang kan chim si ahcun Pathian thil ti khawhnak. Khuaruahhar thil a ti khawhnak hi kanmah kha serem tein kan um lio caan ah hin lang theng loin kanmah kha thim awk zeihmanh option kan ngeih ti lo hnu kan lung a dongh cikcek hnu ah khin Pathian thil khuaruahhar thil ti khawhnak hna hi kan sinah hin a lang ṭheo tawn. Minung kan nun ahcun Israel miphun ca zong ah hin hi rili senpi hi Bawipa kan tonter sawh hlah ti khi an thlacamnak cu a si ko hnga i kanmah cio zong kan nunnak ah hin Bawipa hi harnak pi hi cu kan ṭhial piak ko ti zong hi thla kan cam ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun Pathian nih hin rili sen kam phakter hrimhrim kha a rak kan duh tawn i kha rili sen kam kanmah tein kan tan khawh hnga lomi hmun hrimhrim kha a kan phakter tawn. Zei ruangah dah cucu a kan phakter tawn kan ti si ahcun amah kong serem ti kan um lio ah kan theih khawh hnga lo dingmi Pathian sining kha lungdong in kanmah tein kan ti khawh ti lo dingmi thil kan phak hnu kan va ton hnu lawngah kan hmuh khawh dingmi Pathian sining cawnpiak a kan duh tikah khin Pathian nih hin rili sen kam ah hin a kan phakter ṭheo. I Exodus nih a kan cawnpiakmi cu Pathian nih hin Egypt saltannak chung harnak pakhat khat chungin a kan luatter ti tiang lawng khi si loin amah he hmunkhat umṭinak chungah lam a kan hruai ti khi Exodus nih hin a kan cawnpiakmi a si. Phundang kan chim si ahcun Israel miphun pawl hi Egypt saltannak chungin a chuah hna lawng si loin Egypt pawl hrimhrim hi Israel pawl sin i chuah ve hna ti si cu. Anmah harnak chungin a luatter hna lawng si loin Israel pawl sin hrimhrim ah khan Egypt pawl kha Bawipa nih umnak nawl a pe hna lo. Zeicah? Pathian nih hin a duh bakmi cu amah a hngal i amah aa bochan i amah a bia i amah nawl a ngai i miphun vialte hmai ah anmah bak hi ka miphun an si ti i amah miphun amah ai awh-awhtu miphun kha miphun dang he cawh lo bakin chiah kha a duh caah khan Pathian nih hin Israel miphun hrimhrim he khan Egypt miphun zong kha cawh a duh hna lo i Egypt zong kha Israel lawng kha Egypt saltannak hna a chuah si loin anmah Egypt hrimhrim kha Israel miphun he hna zong khin a ṭhen ve hna khi a si ti kha biahmaiṭhi bantukin chim ka duh. Rang nawn tein ka van chim lai i van ka dawi tuah u law pakhatnak ah Pathian nih hin Exodus chung hin biatak a kan cawnpiak duhmi cu nifatin te vawlei ah sualnak ruangah kan temhtuarnak hi Pathian nih a hmuh zungzal ko ti hi si. Israel miphun pawl cu chan tam nawn kha Egypt sal tannak chung khan an um i an hrem hna. Mah tikah Exodus pakhat nih a kan cawnpiakmi cu Pharaoh nih hin fak taktak in hi hna hi sal hrem in a hrem hna ti kha a si. Rian fakpi a ṭuanter hna. Mah tikah an nun kha a kha ngaingai. An nun ah an harnak kha zoh tikah hin a chia kha ngaingai. Mah tikah cun an fale pawl zong hi an him lo. Mah lio caan cu hei ruat delaw atu Lairam bantukin hin hmailei kong hei cuanh tikah khin hopeless bak si. Ruahchannak zong a um lo. Mah tikah Exodus 2:23 ah kan hmuhmi cu zeidah si kan ti si ahcun caan saupi hnu ah Egypt siangpahrang kha a hung thi ti. Israel mi cu an saltannak ah khan an hrum an ai lengmang ko i bawmhnak hal in an ṭap. An celh lo. An harnak kha a fak tuk. Mah tikah Pathian sinah khan bawmhnak an hal i an ṭap, an au. An ainak cu Pathian sin kha a phan i ti. An hrum ainak kha a theihpiak hna i Abraham le Isak le Jakob sin i a sermi a biakam kha a philh lo. Exodus a hung phak tikah Pathian nih zeidah cang kan ti si ahcun Pathian nih an aunak aw kha a theihpiak hna. Mah dih in cun Pathian nih remember a philh hna lo. Pathian nih a hmuh hna. Zei an tuah, zei dirhmun in an um ti kha a hmuh hna i a hngalh dih cikcek. An tonmi le an sining vialte kha a hngalh dih cikcek. Mah tikah Exodus 3:7 a van phak tikah cun cun Bawipa nih cun zeitluk in dah ka mi hna nih Egypt ram ah temhnak an huah ti kha fiang tein ka hmuh cang. A hremtu hna nih an cung i rian fak an khit hna ruang i bawmhnak hal in an ainak kha ka theih. An nganfahnak cu ka hngalh dih cikcek, Bawipa nih a ti. Ka zawn ah hin Pathian sining fiang taktak in kan hmuh khawhmi cu Pathian nih an harnak hi ka hmuh ko. An aunak aw zong ka theih fawn. Zei dirhmun ah dah an dir ti zong hi ka hngalh cikcek. A ti. Pathian sining fiang tein a langhter. Caan tampi ahcun harnak kan ton tikah atu Laimi phun dirhmun zong in hei ruah chih u law nan mitthlam ah khin a sau lai caah harnak kan ton tikah caan caan ahcun Pathian khoika dah na um ti hi minung nih kan hal ṭheo. Pathian kan tonmi na hngal tel lo maw? Bawipa na kan philh sual dara? Kan kong hi na ruat ti lo dara? Ti hi harnak chung kan ton lio caan kan hal tawnmi biahalnak pawl an si. Cucu Israel miphun pawl zong nih an rak hal ve ṭheo lai. Zecaah an aihramnak an hrum ainak zoh tikah hin hihi an aunak si ve. Sihmanhsehlaw harnak chung a thuk bikmi kan tan kho ti lai lo, kan luat kho ti lai lo tiah kan ruahmi harnak chung kan um zongah Pathian sining aa thleng lo, a min thangṭhat in um ko seh. Pathian aa thleng lo. Mah caan kan nunnak ah hin Pathian aa phuang rua lo, dai tein a um rua tiah kan ruahmi khi Pathian nih a kan kaltak tinak a rak si lo u le nau hna. Caan tampi ahcun Pathian nih zei a tuah hi kan nunnak ah hin kan hmuh lo caan hna um ko. Kan chungkhur khar ah Pathian zeidah a tuah Pathian tuahmi hna kan hmuh lo caan hi a um kho ko i kan miphun zong ah hin Pathian nih zei set dah a tuah kan ca zeidah a tuah ti i kan hmuh lomi zong hi a um kho ko. Sihmanhsehlaw hi biatak nih a kan cawnpiakmi cu Pathian nih hin what you are experiencing nan tonmi vialte hi Bawipa nih a hmuh ko ti hi hi biatak nih a kan chimhmi a si. Harnak nan ton tikah nan minung hawi nih hin kan theihpiak tawn hna lo. Harnak nan ton tikah nan lungre theih tikah nan chungkhar zong nih hin kan thei lem tawn lo. Kan Khrihfabu zong nih hin kan in theihpiak theng tawn hna lo i nan hawikom hna zong nih hin an in theihpiak hna lo caan hi tam ngai ko. Nan harnak hna nan chim lo le bang ah hin cun dawh nawn pi nan i ṭamh ah hin cun a piang pai ko rua te kan in ruah hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeiti I know their suffering. An temhtuarnak vialte hi ka hngalh dih cikcek ko ee. Salm 34 18 ah kan hmuhmi cu lung a dongmi kha Bawipa nih a umpi hna i lung a dongmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak ngei lomi kha a khamh hna. Nunnak lak dingah van cawng u sih ti ka duhmi cu harnak fahnak kan tuar tikah hin Bawipa nih ka thlacam a ka theihpiak rua lo. Bawipa nih a ka let lo hi ta sau tuk a rau tiah lungdong in ngol bak hlah. Keep crying to God an ti. Bawipa sinah khan mitthli he au zungzal ko. Keep trusting God. Zei a ka tuahpiak rua lo tiah na hmuh lo an tuahpiakmi mithmuh kun tong in na hmuh lo Bawipa cu i bochan peng ko. Keep walking with God. Bawipa he kalṭi peng ko u. Israel tuanbia nih remind a kan tuahpiak a kan tuahmi cu hi a si. Na harnak hi a hmaan taktakmi inn a har taktakmi a si ko lai. Sihmanhsehlaw na temhtuarnak hi Pathian nakin a ngan deuh lo ti hi Israel tuanbia nih a kan cawnpiakmi a si. Pahnihnak ah kan van i ṭhial lai. Media pawl van ka bawm law kan clicker he a work sasai lo em. Pathian nih hin van kan expiak ko lo. Pathian nih hin mi sawsawh tete nanmah kanmah bantuk hi khuaruahhar thil a liannganmi tuahnak ah a kan auh ṭheo. Exodus pathum 11 in 12 kan rel tikah Pathian nih Israel miphun pawl kha saltannak chungin luatter a duh hna tikah hodah a auh kan ti si ahcun hodah a auh? Moses a auh. Mah lio ah Moses cu khoika dah a um kan ti si ahcun amah hi Faro siangpahrang inn chung zongah a um lo. Mah ti cun ralkap ṭhawngṭhawng zong a hruai lo. Minung thong tampi hmai zong a hruaitu zong a si lo i amah hi ramlak ah tukhal menmen khi a si ko. Mah tukhal a si hlan kum 40 le bang ah khan zeidah rak tuah ti si ahcun a minung sinak in khan a miphun kha dirkamh le ṭanh a rak i timh i a rak ṭang tuk sual i a rak awng min lo, a hlawh a rak tling lo. Mah tikah mah a hlawhtlin lo tikah Moses cu ramlak ah khan tukhal men men te ah khan Midian hmun ah khan tukhal ah aa cang i tin hei ruat law Moses thluak ah a chuak lai mi cu aw kei ka chan cu dong cang ko. Bawipa nih hin a ka hmang ti bal lai lo. Hruaitu zong ka si ti bal lai lo. Thil ka tuah khawh ngami zong um theng ti lai lo ti kha aa ruah khawh men ko Moses nih hin. Sihmanhsehlaw Paul nih sorry Pathian nih Moses kha a tuanbia chungin a kaltak lo. Mah tikah burbuk a kangmi chungah khan a kangmi in khan Pathian nih Moses cu a auh i Moses tiah a auh. Moses nih a lehmi cu hika hin ka um ko hih. Mah tikah Pathian nih timi cu ra law Faro sinah kan thlah lai i Egypt siangpahrang pa sin kha Egypt ram ah in ka mi hna hi chuah ko hna tiah thlah hna tiah Pathian nih ti tiah na va chimh lai a ti. Cu le cangka in cun Moses nih zeidah aa hmuh colh kan ti si ahcun Exodus 3:11 ah aa hmuh colhmi cu amah santlaih lonak lawng te kha a tom talok in a hmuh colh. Mah tikah Moses nih a timi cu Faro sin i va kal i Israel mi Egypt ram in chuahpi dingah cun kei cu kaa tlak lo tiah a ti. Keimah cu ho ko dah ka si? Zeitindah Faro siangpahrang cu Egypt mi cu chuah ko hna tiah cun ka va ti lai? Keimah cu zei ko dah ka si? Tukhal menmen te pei ka si ko cu. Hihi a biapi taktakmi biahalnak pakhat a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin Moses hi thazaang zong a pe lem lo. Paza dawk na si ka dua, na mit au le na soi ka zoh tikah hin na ti khawh ko lai te zong a ti lo. Pathian nih Moses zeidah a pek ti si ahcun kaan umpi lai ti si. Kaan umpi lai. Pathian nih cun a ti Exodus 3:12 ah keimah nih kaan umpi lai. A biapi taktak. Moses mit ahcun who am I? Keimah cu hodah ka si ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a bialehnak cu zeidah si? Hi Israel miphun luatnak kong ah hin nangmah hodah na si si lo ti hi a biapimi a si lo i a biapimi cu keimah umpinak tu hi a si ti kha Pathian nih Moses a hmuhsakmi a si. Cu Pathian umpinak, Pathian nih kaan umpi lai til cangka te cun thil zeizong vialte hi aa thleng. Cucaah cun u le nau hna nihin nanmah cio kanmah cio kan nunnak zongah kan innchungkhar kar ah siseh kan miphun ah siseh keimah hi cathiam zong ka si lo, keimah hi biachim thiam zong ka si lo, kei lebang hi cu ka tar tuk cang. Nizan zong kha Ngun Ṭha pa mian nih hin kum 60 tling rih lomi nih hin ka tar tuk cang men khep hi kal ti lo ah ṭha men lai ta ka ruah ka ti cu ka duah tar in kan in chiah te lai, kal na duh in kal khawh lai lo hmanh ti awk ṭha lo, na kal khawh chung cu tawk ka tar tuk cang te zong kan ti khawh men ko. Mah cun ah kei cu a hlan ah pei a tlolhmi ka si cu, santlai lo ka si, chambau in ka ummi ka si, tangka zong ka nei lo, mi sin zong influential zong ka si ṭung lo, cun keimah bawmtu ding zong ka pawngkam ah an um lo ti i kanmah chambaunak lawng te ruat in kan nun hi tap in kan um caan khi um kho ko. Sihmanhsehlaw Pathian rianṭuannak kan timi hi nangmah na zat le zat lo le nangmah le keimah kan sining cungah khan aa rak hngatmi si loin Pathian nih a kan auh tikah hin zeitindah kan auh? Keimah nih kaan umpi lai ti hen hen Bawipa nih rak kan auhmi si. Moses hi derthawmnak chambaunak a nei ko. Moses hi thinphannak zong ngei ve ko, a ṭih tuk ve ko. Moses hi lung awṭawm in Bawipa zeidah ka tuah khawhmi um ti kha amah le amah zong kha biahalnak tampi a ngei ve ko i a luan ciami a tuanbia zong khi a zoh ve ko i sihmanhsehlaw Pathian nih cu Moses cu Israel miphun luatnak ding caah hin Bawipa nih a hman ko. Cucaah cun nun laknak ah kan i hal dingmi cu nangmah le nangmah hi na nunnak ah hin kei hi zeidah santlaihnak ka ngeih, kei hi zeimi dah thiammi ka ngeih ti si loin Bawipa nih a ka auhmi ka si i a nawl ka ngai lai maw ti te lawng hi nangmah le keimah i kan rian a si. Cun Pathian nih hin nanmah le kanmah bantuk mi sawsawh te hi hmang in Bawipa nih hin nihin ni zong ah hin rian tampi ṭuan a duh ko. Kan rian cu zeidah a si? Moses bantukin here I am, Bawipa kaan ka um ko hi ti keimah hi hong ka thlang ko, keimah hi hong ka hmang ko ti i lungtho te i Bawipa ca i kan i pekmi kha a biapi tukmi a si. Pathumnak ah Pathian nih hin nifatin te kan nunnak i sal a kan tlaimi thil in hin thil hi hrawhpiak a kan duh. Exodus 5 hlei 5 12 5 angan 5 in angan 12 tiang kan rel tikah Pathian le Faro lakkar ah direct in an i tonnak kha kan hmuh. Tu le tu hi Pathian nih a ti pengmi cu ka miphun hi Faro luatter ko hna ti kha tu le tu hi a chimh lengmang. Sihmanhsehlaw Faro cu a lung kha a khong tuk i a duh lak bal in. Sihmanhseh hi Faro nih zeidah kan nun ah a langhter ti si ahcun a kan cawnpiak ti si ahcun Faro hi tuanbia siangpahrang lianngan mi mui lawng in khin biatak nih hin a kan cawnpiakmi si loin hi Faro nih hin kan nun thil ṭhalo nih a kan ṭemṭawn tawnmi ṭemṭawnnak ṭhawnnak khi a va langhtertu a si. Kan nun hi thil pakhat khat nih a kan ṭemṭawn tikah khi ṭemṭawntu nih khin zeitindah a kan hro tawn ti ahcun ai a ai nangmah hi keimah ta na si hi. Na thleng kho ti lai lo hi na mui hi. Atu na sining te na si zungzal cang ko lai. Cucaah cun nang cu na luat kho ti lai lo. Kaan tlaih ṭhup cang hi na cawl kho ti lo hi ti kha vawlei thil a kan ṭemṭawntu nih hin kan thlarau nun ah hin bia a kan chimh tawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun zeiti let my people go, ka mi hi luatter hna, luatter hna ti si. My people go. Mah tikah hi tuak law Israel miphun pawl nih hin Faro tlaihkhihnak chungin hin anmah tein tei in an i luatter kho lo. Hodah an herh? Luattertu, phundang kan chim si cun khamhtu an herh. Mah tikah zeidah chuak? Israel miphun chungah khan oh, sorry, Pharaoh le Egypt ram ah khan dantatnak phunphun kha a tlunter i a donghnak ah an fapa pawl thihnak in dantatnak a tlunter. Tuanbia nan theih dih. Zeidah cang? Lanhtak an sinak hnga ding kong kha Bawipa nih a chimh hna. Exodus 12 13 kan rel tikah thisen kha ka hmuh tikah nannih cu kan lanhtak hna lai. Tuufa kha rak that u law nan inn khan neh u law cu tikah thah ding i ka mi pawl an rat tikah thisen an hmuh tikah cun nannih cu lanhtak nan si lai ti kha Bawipa nih a chimh hna. Cu tikah cun tuufa cu an thah i an innka ah cun an innka ah cun thisen cu an neh. Mah tikah Pathian biaceihnak nih cun thisen nehmi innka paohpaoh kha a lanhtak. Zeicaah? Thisen a hmuh caah khan a si. Hihi Bible cathar nih a van lak ṭhan i van pial ta ning law Korin kuat khat dal 5 caang 17 ah kan hmuhmi cu kan lanhtak puai tuufa Khrih cu raithawinak ah pek a si cang caah kan lanhtak puai cu a thawk taktak cang. Jesuh Khrih hi misual hna dantatnak chungin a kan luattertu dingah a thimi Pathian Fapa tuufano taktak a sinak kha fiang tein ka hin a van kan cawnpiakmi ka si. Exodus nih hin ho kong dah a kan hmuhsak ti si ahcun ulnau hna Jesuh Khrih kha a kan hmuhsakmi a si. Faro nih hin ho kong dah a kan hmuhsak ti si ahcun sualnak nih cawl kho loin a ṭemmi kan sinak hi a kan hmuhsak i tuufano nih ho dah a kan hmuhsak ti si cun Jesuh Khrih a kan hmuhsak i Tu thisen nih zeidah kan hmuhsak ti si ahcun vailam a kan hmuhsak i phundang in kan chim si cun Exodus hi zungzal kan nunnak kan khamhnak lam a kan cawnpiaktu cauk a si. Phundang kan chim si si ahcun Jesuh Khrih hi kan luatnak taktak a liannganmi luattertu khamhtu a si. Israel miphun pawl hi Moses nih pumsa saltannak chungin a luatter hna nain Bawi Jesuh Khrih nih cun kan sualnak saltannak chungin a kan luatter. Johan 8:36 nih timi cu Fapa nih nannih kha aan luatter hna ahcun nannih cu nan zei taktak ti nan luat taktak lai. Cacun thinruat hmanh u le nau hna Khrihfa si hi biakinn i punghman te i pumh i biaknak i va fel ngai hi a si lem lo. Khrihfa si cu Jesuh Khrih thawngin luattermi kan si cangnak kha a tak in i nunpi hi a luatmi va si khi Khrihfa si cu a si. Cucaah cun Jesuh thawngin kan comi luatnak a tak co hi Khrihfa si a si. Jesuh nih a kan luatter cang kan ti hnu i ṭemṭawntu nih a kan tlaih peng ko rih ahhin cun miluat taktak kan si rih lo. Cucaah cun Christianity is an ti. Christianity is not merely becoming religious. Biaknak hi aa pe ngaimi va si hi Khrihfa si hi a si lo. It is experiencing deliverance through Jesus Christ an ti. Jesuh Khrih thawngin kan hmuhmi luatnak kha a takin i nunpi i vawlei i miluat si hi rak si. Cacun u le nau hna, nangmah le nangmah i hal ve law ti ka duhmi cu thil pakhat khat nih na nun hi aan ṭemṭawn in aan hrem tuk rih sual maw ti kha. Tahchunhnak ah ṭihphannak US a ummi cu kan zoh tik hna tikah hin ka kip ka kal ah hin kan ṭih bik a kan ṭemṭawn bikmi hi thinphannak dara maw si ti hi ka ruat. Hmailei dah kan lawh te hnga, kan bil zeitin dah si te hnga, ka fale zeitin te an si te hnga, insurance lawng kan thi sual hnga. Ṭih ding lawng te hi thlacam kan cah zong ah hin ah inn thar kan cawk ni hmanh ah dawk bil kan pek khawh nak hnga kong kan cah cu. Na cawk hmanh nan cawk cang cu cu bil cu Bawipa nih an pek pi te ko hna lai cu. Van um ko seh. Thinhunnak hna nih a kan uk tuk sual maw? Aipuannak hna nih a kan ṭemṭawn tuk sual maw? Porhlawt ruamkainak hna nih a kan ṭemṭawn tuk sual maw? Tangka hna nih a kan ṭemṭawn tuk sual maw? Addiction timi thil pakhat khat suai tuk hna hna nih a kan ṭemṭawn tuk sual maw? Cun mi ngaihthiam khawh lonak hna nih a kan ṭemṭawn tuk sual maw? Minung tampi cu midang pawl i cohlanmi si duhnak kha hi mino pawl hi an piahtana zeidah si ti si ahcun mi nih an zei an ka rel rua lo ti an piahtana si cu. Mi cohlan duh tuknak te hna, mi nih uarmi si duh tuknak te hna hi ṭemṭawntu ngan taktak rak si ve. Cun mi tampi cu a thli tein mi nih kan theih lomi, mi nih nan kan theihpiak lomi sualnak hna nih a ṭemṭawnmi zong kan um. Cucaah cun u le nau hna, Jesuh Khrih hi a kan ṭemṭawnmi sualnak chungah serem tein kan to khawh nakhnga ding caah a thi lo i Jesuh Khrih hi a kan ṭemṭawnmi sualnak, a kan ṭemṭawnmi thil paohpaoh chungin luatter dingah Jesuh Khrih hi a thimi si a min thangṭhat in um ko seh. Ka nolh a si ahcun Jesuh hi hi vawlei i a kan ṭemṭawnmi cawl kho lo kan tuahmi vialte chungah serem tein comfort tein umtertu dingah a thimi si loin sal ah a kan tlaitu vawlei phunphun kan chim kan chim cawk lai lo. Kan nun hna a hnawhmi, kan nun ṭhang kho lo na tuahtu, kan nun luat lo na tuahtu ṭemṭawntu vialte chungin luatter awkah thi ti hi u le nau hna philh hlah usih ti kha nolh ṭhan ka duh. Palinak ah Exodus chung kan van hmuhmi cu caan tampi ahcun Pathian nawl kan ngaih tikah hin buaibainak chungah a va kan hruai tawn. Mak taktak si. Mah tikah kannih chung cu nawl ngai tein kan um lai i Bawipa thluachuah kan co lai i kan lan thluahmah lai ti khi rak si lo. Exodus 14 kan hung phak tikah cun Israel pawl hi Israel miphun cu Egypt saltannak chungin an luat. They were free. An luat cang. Ah, atu lio ah kan hei duh bik lai mi cu Min Aung Hlaing hremnak in kan luat cang ti khi si nga. Nuam tak si. An luat cang. Cun zu nih a lemmi pawl nih kan duh bik dingmi cu ah nih cu zu aa phiat cang ti khi si. Hakkau mi pawl nih kan duh bik dingmi cu eh hakkau ti lo ti khi va si nga example. An hong luat. Exodus 14 ah an hong luat. Mah tikah mi luat an si cang i nuam taktak cu. Mah tikah a lo ngai dingmi cu Egypt sal an tannak an luat cang caah hin zei paoh te hi tluang cang lai, fawi cang lai. Israel miphun hin nuam cang lai ti awk te khin a um. Sihmanhsehlaw ruah lo pi ah Pharaoh nih kal cang ko a timi hna cu a ruahnak aa thleng ai. Min Aung Hlaing bak si ko Pharaoh. A ruahnak aa thleng ciammam i zeiti a ralkap pawl kha va dawi hna u ti. An van dawi ciammam hna cu Israel pawl nih an hnu an i mer tikah zeidah an hmuh? Ralkap an hmuh hna. Rangleng he ralhriam he anmah thahnak dingmi hriamnam he an rat thluahmah kha an hmuh tikah cun an hmailei an van zoh ṭhan ah le rili sen an hmuh. Exodus 14:10 kan hmuhmi cu an thin a phang i Bawipa sinah khan an au e. An mawh lo. USC AACC innchung te kan um, motor kan mong, rian ṭha te kan nei, fanu fapa ṭha kan nei, vawlei cung biakinn ṭha bik ngeimi hmanh hi dakaw kan thinphang peng cu hi cu. Cucu hmailei rili hnulei ah ralkap rami hodah thinphan lawng um lai am mal dah lo ah si ko lo maw? An thinphan in an maw lo. An thin a phang tuk. Sihmanhsehlaw thinphannak chungin zeidah a hong chuak ti si cun minung zia te hong chuak cu. Minung zia te hong chuak i an thin a phan le cangka zeidah chuak? Moses an mawhchiat. Minung hi kan thinphan tuk tikah hin mi mawhchiat hram kan thok tawn cu. Mah tikah Exodus 14 11 ah a timi cu an timi cu Moses ya Egypt ram ah thlan um lo maw? Thlan um lo caah maw hi thetse nelrawn ah hin thi dih dingin na kan phakpi an ti. Van ruat hmanh u. Pathian nih hin Israel pawl nunnak ah hin thil khuaruahhar i pakhat hnu pakhat in a tuahpiak thluahmah ko hna i rili sen kam tiang cun phan cang cu. Cu an phak hnu ah cun zei si thil pakhat te an ruah lomi pi ralkap nih an dawi hna ṭhan tikah zeidah chuak? Bawipa nih a rak tuahpiakmi vialte hna thluachuah kha an philh. Cucu nihin kanmah zia zong hi si ve. Hoi tu ko nihin ni tiang te nan nunnak cio hi nan thlacam rel cawk lo a tlin palas hal awk hmanh ah nan hngalh lo tiang do thluachuah nan co nihin hi. Hal awk hmanh ah nan hngalh lo tiang thluachuah a comi hna kha thil pakhat te nan duh ning in thil a can lo sual tikah nan lungthin ah zeidah chuak tawn? Nan hal colh tawnmi cu Bawipa khoika dah na um? Na kan philh maw? Na kan thei lo maw? Na kan kaltak maw? An timi an ca an ṭialmi ka duh tukmi cu fear had a short memory an ti cu. Thinphannak hi caan saupi ah hmah thah kho lo an ti. Atu lio kong lawng hi ruah khawh ti si. Hi ka zawn han zoh u law thinphannak hi hei ruat u law atu lio an tonmi zei si? Rom ralkap ah sorry Faro ralkap pawl an si cu an mai rili sen um. Mah tikah an thinphannak nih cu zei lawng dah hmuh khawh rili sen le Faro ralkap lawng hmuh khawh cu zeidah an philh? Hremnak thihnak Pathian nih Faro Egypt ram i a tluntermi vialte in Bawipa nih a luatter hna i a donghnak i fater thahnak zong in thisen in a luatter hnanak vialte kha an philh diam ko cu. Nihin ni an pawng a cangmi thinphannak ruangah khan a luan cia Bawipa nih a tuahpiakmi hna khan philh. An hmai a ummi rili senpi kha an hmuh i thisen in luattermi an sinak kha an philh. Nihin problem pi lawng hi hmuh i nihin piahtana pi lawng hi hmuh i nizan Pathian zumhtlak sinak kha philh hi zumtu pawl i harnak kan ton tikah kan i kan i palh sual tawnmi si. Ca cun tin hei ruat hmanh u. Spiritual memory hi a biapi thlarau lei hmat ngian hi a biapi tuk. Nihin ni ah na nunnak ah Red Sea, Rili Sen, Faro ralkap phunphun an in kulh khawh men ko. Sihmanhsehlaw kha Rili Sen le Faro ralkap na nun ah ummi vialte an in kulh lio ah khan na ca biapi deuhmi cu a luan ciami Bawipa nih rak zeidah rak ka tuahpiak? Bawipa nih zeidah rak ka tuahpiak? Aho ko dah, zei ko dah ka si hi dirhmun hi ka phak? Ruat ṭhan hmanh. Pathian thluachuah vialte ruat ṭhan law Pathian na cung i a ṭhatnak hi na rel cawk lai lo. Na rel cawk lai lo. A liam bak khin nan rong liam lai i nan hmur nan ka zong nih a zawh lai lo i nan biachim thiammi zong nih hin a zawh lai lo. Cucaah cun application bantuk ah u le nau hna kan nunnak ah hin Pathian zumhtlak na cung i Pathian zumhtlak a sinak hi nihin na tonmi lungretheihnak men in khan zeitik hmanh ah va hrilhfiah hlah. Nihin ni na tonmi harnak aan kulhmi ṭihphannak tu hi Pathian zumhtlak sinak in cuan law tei khawh tu i zuam ko. Nihin ni ah na tonmi thil difficult situation harnak vialte hi Pathian duhnak na tlaih ruang theng zong ah khin a si lem lo. Caan tampi cu Pathian duhnak kan tuah lo ruang kan nih chung hi thluachuah kan hmu rua lo, harnak chung kan phan rua tiah kan i ruah tawn cu. A si lo. Pathian duhning tein Israel miphun zong cu Pharaoh Egypt ram in an luat ko nain harnak cu an luat hlei maw? An luat hlei lo. A tam tu tam chinchin. Sihmanhsehlaw Israel pawl cu khoika dah an kal? Pathian nih kamhmi ram ah kal lu a ti hna khan ṭha tein an kal ko i Harnak cun an luat nemmam lo. Harnak an tong chin lengmang ko. Cu tikah hihi biatak si cu. Pathian duhnak chungah na um cuahmah ko lio ah khin na hmai ah hin rili sen cu tan hau ṭhiamṭhiam ko lai. Pathian duhnak, Pathian nih an kamhmi, an fialmi lam cungah na kal cuahmah lio zongah khin rili sen cu an um ṭhiamṭhiam lai i Faro ralkap nih hin an in kulh ṭhiamṭhiam ko lai ti kha zeitik hmanh ah va philh hlah. Cu tikah zeidah kan va phak tawn kan ti si ahcun zeidah kan tuah lai ti hi kan hngal tawn lo. Zeidah kan tuah lai ti kha kan hngal tawn lo. Cu tikah zeidah hika zawn ah van langhter ka duhmi cu zeidah ka tuah lai ti na hngalh lo tikah zeidah ka tuah lai ti na hngalh lo tikah biapi tukmi cu Pathian cungah fek tein dir ko ti hi si. Moses nih cun lungdong i an um lio caan ah cun Exodus 14 13 14 ah Moses nih an timi cu Exodus chungah a biapi bikmi thawngthanhnak a tuah an ti. Exodus a ngan 14 13 14 ah khin zei thawngthanhnak dah si? Mipi vialte cu an thir an phang, amah zong khaka dah kan kal lai ti hngal ve lo. Mipi pawl an phunzai. Mah tikah a biapi tukmi thawngthanhnak Moses nih a tuahmi cu tihin si. Zeiti? Ṭih hlah u. Fear not. Ṭih hlah u. Ṭihnak nih cun zeitindah si tawn? E, kan thi cang ko lai ti chuahpi cu ṭihnak nih cun khup ther zun cehnak te hna chuahpi. Mah tikah zumhnak ti cu zeitin a si? Ziah kan ṭih lai? Pathian nih pei hi hmun ah kan hruai cu ti khi zumh si cu. A hmai lei zong pit ko, hnu lei zong a pit ko nain kan ṭih lai lo. Cucaah Pathian nih pei hi hmun ah kan phakpi cu. Cucu zumhnak si. Mah tikah ṭihnak nih hin Faro khi a cuanh tawn i rili sen khi a cuanh tawn i zumhnak nih cun hodah cuanh tawn? Piahtana kha cuan loin Pa Pathian tu kha cuanh tawn. Biapi tuk. Cucaah cun ṭihnak nih hin zeitindah an cawnpiak tawn lai? Na piahtana pim hi zoh hmanh, na dam lonak hi zoh hmanh, nan har ning hi zoh hmanh. Zeihmanh nan tuah kho ti lai lo hi, nan cawl kho ti lai lo hi. Sihmanhsehlaw zumhnak nih cun zei an ti? Zeitluk in dah na biakmi Pathian an sertu pa hi a lianngan khi zoh tuah ti kha a kan chimh zungzal mi si. Mah caah 50 Salm 56 a hme pathum nih timi cu zeiti? Ka thin a phan tikah maw cungnung bik nangmah cu titi kan bochan e. Cucaah cun zei tuah awk hngal loin na um lio caan ah khoika dah kar ka hlang lai ti na hngalh lo lio caan ah na tuah dingmi cu Bawipa zumhtlak sinak cungah khan fek tein i din ko ti hi hna ngam tein um ko ti kha si. Mah tikah zumhnak nih hin zeitik hmanh nan thinphang hlah ti kha a kan cawnpiakmi cu a si lem lo. Zumhnak tu nih cun zeiti si kan phannak hi kan donghnak a si lo dakaw. Na thinphanmi hi na donghnak a si lo dakaw ti tu kha a kan cawnpiak. A van ti rihmi hna cu phang hlah u a ti lawng si lo. Zeitin ti fek tein dir u a ti. Moses nih phang hlah u, fek tein dir u. I tuak u law thinphan lio ah hin cang ṭheo tawnmi cu tlik kan duh cu. Ruahlopi atu kan biakinn han bung tiah Iran nih run kap sual hna seh law ti. Aho fial lo nan tli cio ko lai. Khoika lei dah him ti nan thei lo buin khin nan tli cio ko lai cu. Ruahlopi ah nan va tliknak tu ah khan Iran pa he nan i pah kho men. Thinphannak pakhat khat chuah tikah minung hi tlikzam le khoika ka kal lai ti hngalh lo zongah pawtop pe kan hmang tawn i mah le cangka in cun lau tuk ruang khan a herh lomi biakhiahnak hna kha tuah kan hmang. Phundang kan chim si cun a har tuk hi, ngol cang ko, na lungdong cang ko, Kawl holh in cun a sung pe cang ko. Cucaah cun na nun hlun te Egypt ram ah khan kir ṭhan ko. Fawi te. Tuak hmanh lo ruah lo pi ah zu na ding na ding na hong piang thar. Ka pian thar ahcun ka luat dih rua lai te na ruah i pian thar ruang ahcun luat dih cu si hoi lo. Harnak tam ta nan tlun nan tlun nan tlun a donghnak ahcun zeitin a fawi lo ma tawng ṭhan ko ding. Egypt ah va kir ṭhan kha fawi te cu. Egypt ah va kir ṭhan kha fawi te. Mah tikah Moses nih cun zeiti kir ṭhan hlah. Fek tein dir, fek tein dir. Cucaah cu a biapi tukmi cu nihin ni tonmi thinphannak ruangah hmailei zungzal in zungzal na nunnak caah a biapimi biakhiahnak kha na tuah sual lo dingmi kha biapi tuk. Cucaah nihin na lungretheihnak khi zungzal na nunnak kong ah nawl ngeitu si lo cu. Mah caah cun panic an ti i thlalau thinphang in kan um lio caan ah permanent ca decision zungzal ca i sungphiat chiat biakhiahnak tuah lo ding kha biapi fek te dir ding a biapi. Mah tikah zeitindah a van ti rih? Moses nih Bawipa nih zeidah tuah lai ti kha zoh kho. Pathian luattertu sinak, Pathian khamhnak tu kha zuat ko a ti. Moses ti he an khuaruahmi kha mer cu an khuaruahmi mer piak hna. Israel mipi i anmah tein an ruahmi zei ti si ral rumro le buaibainak rumro kha an ruah i Moses nih cun zei ah dah thlen piak hna fek tein dir u law Bawipa nih zeidah tuah lai ti tu kha zoh u ti an khuazohnak mer piak hna cu. Harnak zohmi mit kha zeidah thlen? Bawipa lei ah mer piak hna. Mah tikah phundang kan chim si ahcun Faro zoh hi ngol u law Pathian zoh thok u. Na harnak na piahtana zoh kha ngol law Pathian zoh tu thok ti khi si. Caan caan ah cun an ti cu kan nunnak i kan dohmi ral pawl hi nangmah tein naa ti khawh lomi. Nangmah ca hin nangmah le nangmah hi na zat lonak langhtertu, theihtertu dingah nangmah tein naa tuah khawh lo dingmi thil, Pathian lawng nih aan tuahpiak khawhmi thil pawl kha na nunnak ah a tlunter tawn. Nangmah tein na phisin khawhmi piahtana lawng na ton sual ahcun nangmah hi a zami na ruat lai cu. Zei caan zei caan ma caan ahcun kanmah tein kan ti khawh lomi thil Bawipa nih a kan phakter tawnnak cu kanmah le kanmah hi aa zohkhenh kho taktakmi kan si lo ti kan fian i kan hngalh khawhnak hnga ding caah hin Bawipa nih a kan phakter tawn. A palinak ah zeidah ti uar um tukmi cu Pathian nih an dohpiak lai. The Lord will fight for you. Pathian nih an dohpiak lai. Hihi a maru taktak cu si. Mah tikah Israel pawl hi Egypt ralkap hei doh dingah ralkap thazaang zong an nei lo, hriamnam zong an nei lo. A zami hriamnam anmah tein ṭan khawhnak ding caah zeihmanh an nei lo i military strategy an ti, zeitindah hipi hi kan rak bawh hna lai i timi ni pingia zong an nei lo. Sihmanhsehlaw zeidah an ngeih? But they had God. Pathian an nei. Mak taktak si. Pathian an nei. Pathian ngeih cu God was enough. Israel miphun luatnak ding ca hin hriamnam an ngeih lo zongah Pathian an ngeihmi hi a za tuk u le nau hna. Nanmah nun cio zongah hin nangmah tein tei khawh ding caah thazaang na ngeih ti lo zongah Pathian na ngeih hi philh hlah. Pathian na ngeih hi na nunnak ah hin a za tuk. Rom 8:31 nih hin a ti. Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? Bawipa kan lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? Cucu zumtu kan nunnak ah hmual ngei taktakmi biatak a si. Cucaah cun Pathian hi i bochan law, then take the next step. Hmailei tu kha kar ko ti he hika biatak chung hin kan van cawng kho. I kan nunnak ah hin zeimaw caan ahcun dir i zeimaw caan ahcun kar hlan a hauh caan um tawn. Ka zawn ah an ti ṭheumi cu zumtu pawl hi Exodus 14 an kan tang ṭheo an ti. Exodus 14 zeidah kan cawnpiak ti si ahcun ai thinphang hlah, Bawipa nih an dohpiak ko lai ti si. Mah ah khan kan tang i mah te cawl hau ti lo phun ah khin kan ruah. Sihmanhsehlaw van pawhmi cu hleinganak ah Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai. Nanmah nih zeihmanh tuah herh lo a ti. Mah ah khan tang loin zeidah van pek chap hna kan ti si ahcun zeitin ti hleinganak ah Bawipa nih Moses cu ti zeicahdah na, na ka auh len ko Israel mi kha hmai ah ka lut in hah ti si. Mah lio ah hin senior le keimah hi hruaitu ka siter chun i a cu rili sen um ti thei ko mi thla cam hlah u ka lut in hna hen ti cu a Bawipa a hlai he ka zoh tikah han si ko deuh lai lo ti ke foi te cu ka dol hna mak tak khi si zeitin ti hmailei ah ka lu zian au lengmang Israel miphun pawl kha hmai ah ka lu ati ah hmual ngei taktak. Verse 14 nak zei si cang 14 nak ah Pathian nih an dohpiak lai. Sihmanhsehlaw zeiti you move forward, hmailei kal ti. Pathian nih an dohpiak ko sihmanhsehlaw zeitin hmailei ah kal. Hihi there is biblical faith an ti Mirang nih cun. Hihi Pathian nih a kan dohpiak. Sihmanhsehlaw zumhnak in zeitin hmailei ah kal ko ti hi Bible cawnpiakmi zumhnak a si. Pathian zeizong vialte cungin nawlngeihnak a sinak nih hin human obedience kan timi minung nawlngeihnak kha a dihlak in a cancel lo. Kha relation kan tan piak hna hi ka lu ti khi si ko. Mah ca cun we trust God and move. Pathian kan i bochan, hmai ah kan kal. We pray and move. Thla kan cam i hmailei kan kal. We believe and move. Pathian kha kan zum i hmai ah kan kal. Cu tikah zeidah kan hngah? Pathian lam hmuhsak duhnak tu kha kan hngak i Bawipa a holh tikah khan hmailei ah kan i thial tawn. Pathian lawnglawng nih a tuah khawhmi thil pawl an um. Moses nih hin rilipi hi a cheu kho lo. Sihmanhsehlaw Israel pawl nih an tuah ding cu zeidah si kan ti si ahcun anmah ten an cheu khawh lomi rili senpi kha hi hi ṭhutdan cheu bantuk hin a van a cheu i khatlei ah rili vanpang pahnih lakkarpi ah khan Israel miphun kha an kal hau. Mah hi caṭial pa pakhat nih cun caan ahcun Pathian nih hin harnak hi a kan ṭhialpiak tawn lo i harnak chungpi tu i kal caan hna hi kalnak nawl a kan pek tawn e. Nangmah na nunnak zongah you cannot open the Red Sea. Hi rili senpi hi nangmah tein na ong kho lo kho men. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeiti take the next step kha kar phot ko tuah keimah nih kan tuah piak lai. Cu tikah cun nihin ni i nan innchungkhur khar cio zongah nan tonmi problem vialte hi nanmah tein phisin hi lam um lo kho men ko. Sihmanhsehlaw zumhtlak tein next step kar kha Bawipa nih a kan fialmi a si. Nihin ni ah kan Khrihfabu hi kanmah hrawnghrang nih hin kan Khrihfabu sining vialte hi kan thleng kho lai lo. Sihmanhsehlaw take the next faithful step. Zumhtlak tein hmaikar kha kan rian a si. You cannot see the next 10 year. Nan nunnak ah hin hmailei kum hra hi hmu kho lo pi khin nan um kho ko men ko. Sihmanhsehlaw take the next faithful step. Zumhtlak tein na kar kha hlang ko. I zumhnak kan timi hi khi hmailei lam vialte khi fiang cia tein khin a hmu bal lo. Sihmanhsehlaw zumhnak nih a herhmi cu zeidah si kan ti si cun kar khat hnu kar khat in zumhtlak tein Pathian nawl a ngai khomi ceunak tu khi a herhmi khi a si ko. Yungci chin di an ti kawl Google ka lehter i Yungci chin di lan takhu lung ko mi yan malu at pa. နောက်အမိန့်ကိုနာခံဖို့ယုံကြည်ခြင်းကအလင်းအလုံးအလောက်လူတယ် Zumhnak nih hin na hmailei kong vialte khi fiang pep pup in hin ka kal lai ka khin hlei um ti khi a hmuh cia hau lo. Sihmanhsehlaw dot khat hnu dot khat tein Bawipa biakam a zum ngammi nunnak te tu kha a herh e ti kha kan cawn khawhmi a si. Cu tikah Pathian nih hin kan nun ah hin van fun ka duhmi cu lam a um ti rua lo ti kan ruah tikah hin Pathian hin lam a tuah khawh ko ti hi Exodus 4 14 21 in 22 chungah hin kan hmuhmi a si. Moses nih cu a ban cu a van samh ciammam i Pathian nih nichuah lei thlitu kha a van hranter i tipi cu cheu hnih aa cheu a ti. Israel miphun cu cu rilipi chungah cun vawlei ro bak in an kal ko a ti. Caṭial thiam pa hi nih a ṭialmi kan i chuak tuk mi cu hei tuak u law ti. Nuhmei farah pawl nih khan an thilri pawl hi an in huh pah lai hei ti cu an vok he an ar he cu i tivan pangpi cu an hei hmuh pah lai ti. A kal kho lomi pawl kha an um pah lai an van huh pah hna lai ti. An fale pawl kha an ṭap pah lai. Rili senpi chungah cun highway ah cun an kal. Cu tikah a luan ciami suimilam pakhat ah zeiti hmanh in a si kho hnga lo dingmi tan khawh lo dingmi rili senpi cu zei ah dah cang? Highway ah cang ko ee. Nizan ah an caah Israel miphun caah harnak tomtalot a simi harnak ngan bik cu nihin ah cun highway ah cang. Cucu Pathian lawnglawng nih a tuah khawhmi si. Pathian nih hin an ti nizan in harnak nihin in harnak vialte obstacle vialte hi Pathian nih hin nihin ah hin a khut na ca i a khut a zi caan ṭha hman khawh ko. Nizan in na tuarmi temtuarnak vialte kha nihin i Pathian ṭhat hnasaknak na chimnak tette khannak ah a cang kho ko i nizan i na fahnak vialte kha Bawipa nih aan tinhpiakmi nun na phak khawhnak hnga ding ca i hriam hna ah a rak cang ṭhan kho ko i zeitik hmanh ah a dong cang rua tiah na ruahmi dead end kha into new beginning an ti i na nunnak thar lam thar thawknak dingah a cang kho ko. Isaiah 43 ah Isaiah 3 43 16 ah kan hmuhmi cu Pathian hi lamsertu a si a ti. Bible ning tein cun ti hin si. Hlanpi ah hin Bawipa nih rili tan in lam pakhat a rak ser i cu lam cu tilet chungin a kal. Israel miphun pawl nih hin lam a um lo caah an hmailam hi an hmu kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin a um ciami lam a herh lem lo i a um lomi lampi kha a ser khawh lengmang ko. Cucaah cun Pathian hi lam sertu a si i nangmah le nangmah na nunnak zongah hin kannih kan sining hi aa sersiam kho ti lai lo, hmailei zong kan pok kho men lai lo, kan i thleng kho ti men lai lo, a rawk cangmi kan i pehtlaihnak hna hi sersiam si kho ti men lai lo, hmailei hi ruahchannak kan ngei rua lo tiah kan ruah caan zong a um ko. Kan miphun kong ka ruah ah hin keimah zong hi mah bantuk nawn ka phan tawn. Sihmanhsehlaw ka ruah ṭhanmi cu Exodus in hin thazaang ka lak tawnmi cu Exodus nih a kan chimh lomi cu hihi a si. Pathian nih nan hmailei khua khanmi vialte hi piang khitkhet tein nan hmuh cia lai ti hi Exodus nih a kan cawnpiak bal lo. Exodus nih a kan cawnpiakmi cu lam hi Pathian nih a ser ko lai ti hi fek tein i bawm i zum u law i bochan ko u. Lam sertu hi Pathian a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. I A donghnak te ah van chim ka duhmi cu Egypt harnak na ton tikah Egypt ram ah kir ṭhan hlah ti kha si. I Israel pawl nih hin hi rili sen an van tan tikah hin an khuaruahhar wonderful si khuaruahhar kan ti tikin maw mah ca an lam an rok phah cu an lam phah. Sihmanhsehlaw Exodus hi a ngan 14 ah hin a dong lo ai. Ma cu rili sen an van tan le cangka te cun zeidah chuak kan ti si ahcun thetse rawn aa thok. Tlawmpal an rawl hong ṭam, tlawmpal an ti hal, tlawmpal an re a thei. Mah tikah cun harnak chung an vong phak tikah cun Israel an um lio i an rak har tuk i Bawipa kan luatter ko ti an rak aumi Israel ram kha phundang te an van hmuh cang. Harnak chung an hong um taktak tikah cun zeitin dah an hmuh? Egypt kha a ṭha deuh ko ee ti si. Egypt kha a ṭha deuh ko. Khuaruahhar si. Egypt an um lio vial ah Bawipa a har tuk kan luatter ko an ti. Bawipa na kamhmi ram van kalter hna. Harnak an van ton taktak tikah cun zeidah chuak? Ah, Egypt ram te kha ṭha deuh ko ee ti si. Mah tikah a luan ciami caan zeimaw zeiti Bawipa kan luatter ko ti a aumi hna cu nihin ni ah cu zeitin si? They want to return. Egypt ram a kir ṭhan an duh. Cucaah cun i ralrin dingmi cu kan nun a kan ṭemṭawntu thil hi kan van luat hnu i harnak kan van ton ṭhan tikah khin caan tampi ahcun khate kha duh awk hna khi a si ṭhan tawn. Ka thluak i hong chuakmi cu Min Aung Hlaing kan duh lo tiah kan zapi te kan ram ding in ral kan tho i kan van tok ve tak cu har tuk i atu hi zeitin Min Aung Hlaing tang te um kha ṭha deuh ko ti kha kan cuanh ṭhan pah ve cu tu zong hi kha cu van chia ko kam ah. A caan caan ah cun minung hi Pathian nih a kan luatter tawn i Pathian nih a kan sualnak a kan luatter hnu ah amah van zulh ding kan si tikah Bawipa zulh i vailam put ding kan si tikah vailam put caan taktak a vun phak tikah khin e Bawipa zulh lo te kha nuam deuh ko e ti hna hi ruah ṭhan a fawi te. Cun kan nun hlun te hna kha lungleng nawn in van cuanh ṭhan i ah khate kha nuam deuh ko e ti khi a fawi te. Cu tikah an timi cu Bible cawnpiakmi cu harnak kan ton taktak tikah hin minung pakhat i kan thinlung hi a fiang a lang. Deuteronomy 8:2 ah timi cu Israel miphun pawl hi hi thetse nelrawn i Bawipa nih a hruai chan hna cu anmah hi Pathian hngatchan nun ah ṭhanter i toidor nun cawnpiak i anmah hi an har khawh nakhnga ding ca a si. Tihin si cu a bia ning in cun a nawlbia cu nan ngai lai maw ngai lo dah tinak caah a nawlbia kha nan ngai lai maw ngai lai lo dah tinak caah Nan lung chung i ummi kha hngalh awkah ti. Pathian ka nawlbia hi nan ngai lai maw ngai lai lo ti hngalh taktak nan lungthin chung zeidah um ti hngalhnak ding caah khan a ti. Annih cu harnak in a hneksak hna nakhnga Bawipa nan Pathian nih hin kum 40 chung ramlak ah aan vahter hnanak kha i cinken ko u. Cucaah cun Egypt hi saltannak hmun a si. Thetse nelrawn kum 40 hi nun cawnnak hmun a si. Cucaah cun Pathian nih Israel miphun a cawnpiakmi hna cu Faro ralkap Faro tangah cun nan nung ti na loin nan luat hnu ah hin keimah hi nan zeizong te ka sinak nun tu kha cu nan cawn a hau ti. Na sualnak cu ngaihthiam na si cang nain Pathian hi na zeizong vialte a si hi na hngalh khawh nakhnga cu nun cu training cu na kai hrimhrim a hau ti. Ticun Pathian nih zeitindah training a pek hna? Rawl a pek hna, ti a pek hna, lam a hruai hna, him tein a zohkhenh hna. Thetse nelrawn hi zeidah a si kan ti si ahcun Pathian nih a kaltak hna nak hmun si loin Pathian cawnpiaknak, Pathian kha an bochan khawh nakhnga, Pathian hi kan zeizong te si ti an hngalh khawh nakhnga ca an cawnnak hmun, nun an cawnnak, cacawnnak khaan tu si. Thetse nelrawn hi. Cucaah cu application ah tihin ruat u silo le nau hna. Caan tampi ahcun Bawipa ka pawngkam i harnak vialte ka ṭhial piak ko, ka damter ko ti thla kan cam caan hi tam tuk. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan leh dingmi cu nangmah thlen kan duh bia daw si cu. Na pawngkam thil thlen ka duh lo, nangmah thlen kan duh caah dawkaw hi chungah hin kan, kan hruai cu. Pathian hi kanmah nih kan duhmi, kan duh lomi pawl thlenpiaktu dingah si loin Pathian nih hin kanmah tu hi thlen a rak kan duh tawn. Mah tikah kanmah nih cun siram kan duh, sihmanhsehlaw Pathian nih cun nun harnak chungin nun zadawh character ziaza kan cawn ding kha a duh tawn. Jeim pakhat pahnih pali ah ku le ka nau hna nan cungah hneksaknak phunphun tlun tikah van ṭha i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin in ko u a ti. Cucaah cun unau hna tuchun lesson ah cah kan duhmi hna cu nan nunnak kan nunnak cio ah kan miphun ning in si zongah hi thesarel rawn chungah Bawipa bochan nun a kan ṭhan khawh nakhnga Bawipa nih a kan hruai tikah hin lungdong in um loin hi Bawipa training peknak zong hi sawksam si loin hmual ngei tein kan hman thiam dingmi hi a biapi tuk i cuticun Bawipa bochannak ah hin kan ṭhannak ding caah hmang ko hna usih. Pathian nih Israel miphun hna a luatter hna tikah hin harnak chungin luatter ding lawng ah si loin Exodus 19 pali ah timi cu keimah mi si dingah kan luattermi hna a si a ti. Cucaah cun kanmah zong hi Bawipa nih sualnak in a kan luatter tikah hin kan harnak sual ngaihthiam kan si tikah hin kan nun hi a tluang ngai lai ti a ruah ding si lo. Bawipa nih lam tampi phunphun chukcho a kan kaipi ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian zumhtlak sinak cu aa thleng bal lo. Amah tu hi bochan zungzal u sih. Sualnak in a kan ngaihthiam i a kan ṭemṭawnmi thil vialte hi luat khawh i zuam u sih law Bawipa nih amah mi si dingin a kan thimmi kan sinak kha philh hlah u sih law Bawipa hi i bochan zungzal ko si ti kha sawm kan duh hna. Exodus Bible hi ṭha tein rel khawh zong tha kan pek hna. Rel ve u law Bawipa nih hin luatnak tlamtling in pe ko hna seh. Exodus 19 panga paruk ka rel lai, ka bia ka donghter lai. Cucaah ka nawlbia kha nan ngaih i ka biakamnak kha nan zulh ahcun ti ka mi hrimhrim nan si lai ti. Vawlei hi a dihlak in ka ta a si, asinain ka thimmi miphun cu nanmah hi nan si lai. Nannih cu tlangbawi bantukin a rian ka rian a ṭuanmi miphun nan si lai i keimah sinin pekchanhmi nan si lai a ti tiah a chimh hna. Cucu Israel mi cu na chimh hrimhrim hna lai a ti. Cucaah Pathian nih hin amah ta hrimhrim ah a kan ser i vawlei ah hin amah aiawh in a kan thlahmi kan si. Cucaah cun Bawipa nih nawlbia a kan pekmi hi dantatnak phun ah ruat loin Ten Commandment te hna kan pekmi hi dantatnak phun ah ruat loin Bawipa caah hmual ngei tein kan nun khawh nakhnga ding ca si ti ruat bu in kan harnak nih hin kan hrawk hlah seh. Hi Israel miphun hna a lamkip i a luattertu Pathian hi nihin kan biakmi Pathian hi a si ko i zungzal in zungzal aa thleng lo dingmi Pathian a si i a kan luatter kho zungzaltu Pathian a si tiin ka bia ka donghter. Pathian nih sunparnak co ko seh.